Tulee, tulee. Panik itse. Jaa, lille. Omat töit. Paljat yppäsi itse. Õppeajast viimased kaks aastat on teooriaõpe koos lennupraktikaga. Saab õppida nii kopteri kui ka lennuki ametpiloodiks. Õppelennukiks on Cessna 172 ning õppekopteriks Robinson R22. Õppelende sooritatakse ka välismaal, nagu näiteks Soomes ja Rootsis. Kogu õppe vastab rahvusvahelistele nõuetele. Õhusõiduki juhtimise eriala lõpetanu leiab tööd Eesti õhuväes, piirivalve lennusalgas ja eraettevõtetes. Kuule, topki raadiga! Kuule, anna, praad, anna esine! Kaasaja lennuliikluse juhtimises kasutatakse erinevate side, navigatsiooni ja jälgimissüsteemide ühendatud kompleksi, mille seadmed paiknevad maa peal, lennukite pardal kui ka kosmoses. Lennuakadeemia spetsialiseeritakse kahel suunal. Navigatsiooni ja seeriseadmete spetsialistiks ja andmeside ja infotöötlusseadmete spetsialistiks. Lennunduse side ja navigatsioonisüsteemide inseneridel on võimalus osutada tööle Eesti õhuväes, lennuväljadel ja erinevates lennundusega seotud ettevõtetes. Lennuliiklusteeninduse erialal on võimalik spetsialiseeruda lennujuhiks, kelle ülesandeks on tagada korrapärane ja kiire lennuliiklus riigi õhuruumis. Lennujuhid töötavad vastavalt oma kvalifikatsioonile erinevates lennujuhtimisüksustes. Lennuliiklusteeninduse eriala õpetamist nii materiaalsete vahendite kui ka erialaste nõuannetega toetab üks Eesti edukamad ettevõtteid, lennuliiklusteeninduse aktsiaselts. Praktika toimub Eesti, Soome ja Rootsi lennujuhtimise keskustes. Et sellega on siis nüüd nii viisi, et kui tekib tagasi löök ja ei jõua kinni keerata õigel ajal see tüüli abikraane, siis tagasilöögi leek levib gaasivoolikutesse ja gaasivoolikutest levib ta balloonideni. Ja kui leek läheb balloonideni, siis tekib väga äge plahvatus. No päev on ka ilin, et minge koju ära, et ma siin koristan ise, tulge siis järgmine praktikum tagasi ja siis vaatame teisi asju edasi, et siin, et ma teen, ja minge, ja tubli, väga hea, algirjad saab hiljem kõik, ja väga hea, ja olgu peale. Teoreetiline õppe toimub Eesti Lennuakadeemias 6 semestri jooksul. Neljandal kursusel läbivad üliõpilased erialapraktika aktsiaseltsis Air Maintenance Estonia. Õhusõiduki hoolduse põhieesmärgiks on tagada ohutu lennuliiklus õhusõiduki igapäevase ülevaatuse ja tehnilises dokumentatsioonis ette nähtud hooldustööde teostamise teel. Väljaõppe käigus omandavad õppurid kõik teoreetilised teadmised ja praktilised oskused. Praktika toimub ka Soomes ja Rootsis. Tööd leiab aktsiaseltsis Air Maintenance Estonia, piirivalve lennusalgas, Eesti õhuväes ja teistes lennundusettevõtetes. Tere! Helistan selle Anga kuulutuse suhtes, et meil jah, on siin nüüd jama, et meil siin nüüd nädal aega tagasi mehaanikud lasid ühe vanalasid õhku, et me siin vaatame, et teil on vägagi rahuldav variant. On küsimus siin, et vaatan andmeid, tehnilise andmeid, kõik tundub nagu korras olevat, aga see pilt, mis te interneti panite, ei ole nagu just mitte, et noh, kas ega mingi veaga tegemist ei ole, et Lennundusettevõtte juhtimise spetsialist vastutab lennundusettevõtte või selle üksuse juhtimis- ja arendusalase tegevuse eest. Eesmärgiks on tagada kõigi üksuste koordineeritud ja tõrgeteta tegevus. Lennundusettevõtte juhtimise erialal õpitakse tundma erinevate lennundusettevõtete töökorraldust. Eriala lõpetanu võib töötada lennundusettevõtte all üksuse juhina.
Kordin. Ühesõnaga väga hea. Hästi must vaata seal. Viimandi, sa võid nüüd ära minna. Aga ma olen särgi püksid, ei saa, mis lendab kõik ära. No. Tasanud. Pärast see pealiikutamine, kus pead pärast. Kes see jäkki ütleb? Oota, võtta! Kõik, nüüd on võttel vait, vaikus. Üks. Oota, ma räägin ära, et siin ei kõvad, siin ei kõvad. Jah, mõnus on. Tõesti mõnus. Tõesti kõva mõnus. Vaatame niimoodi, et lennub alla tuleb. Üks asi, otse kaamerasse ei vaata. Ei vaata, vaata. Ma tervitas oma ima. Okei, okay, toi. Me siis vaatame ühtselt niimoodi alla. Ja, enam vähem. Üks! Oota! Ei, ma olen... Kähku! Noh, teeme ära. Üks! Kaks! Kolm! Hästi uhkelt vaatad! Üks! Kaks! Kolm! Läks! Oota, läheks sassi. Mõnus! No, sa ootad, sa pead ütlema ka ära. Siis üks, kaks, kolm. Mõttes kolmeri näitaks. No, üks, kaks, kolm. Mõnus. Tõesti mõnus. On. Ära. Mis see edasi? Kat. Nii, recording. Üks. Kaks, kolm. Mõnus! Väga hea! Väga mõnus! Oota, päike tuli välja nüüd uuesti! Päike uuesti! Üks, kaks, kolm. Mõnus! Väga hea! Läheb! Tuleb! Tuleb, tuleb! Ja tulemata ei jää! Ma tuuasti. Mingi tagasi nüüd, ma alles... Me näeme kaamera poole. No ja hakkake tulema. Aga noh, selle peata saagi see kaid. Selle peata juba on ilm, pangu üks viis ühes ekraani, teie teises ekraani otsa. Filmiga! Välja. Teeme ära nüüd selle, kõige, mis passime? Hakkame mõlitama juba. Ühesõnaga, no kogu ootame. Oota.